Dobro jutro, dobar dan svima. Evo me na putu za Borovik. Danas u planu je ostat noćit, malo roštiljat, družit se sa još 3 prijatelja. Pa eto, ostanite uz nas. Ja i moj imenjak trenutno tražimo mjesto za kampiranje. Našli smo mjesto, pogledajte kako je lijepo. Malo sam ja pojačao ovaj šator. Slavonsko more, zvano jezero Borovik. Artiljerija je spremna. Ovo je sami kraj. Malo u nabavku drva. Pogledajte ove prekrasne labudove. Večera. Svaka čast, svaka čast. Samo bude dosta malo nježan sa ovim, to je sve na krivim nogama. Ja sad tom, evo ti. Tamo se dođe. Kontra. Čekaj, se slika kako? Ovo je runda, nema broja.
Evo moj prvi ulov ikada na Boroviku. Ponosna crvenperka, jel je? Je, a?